Meghalaya atum pardun ron pen Karbi Anglong alongle nangkecheraiji aphan kabor-i ingtontelang. Bangso angthek lake kedamtang Jangmi niphai 17 arni West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedo Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate chomang atum nangphridet aphi puthot pini lethot ta chomang atum vangsi ahoi along nangcheto thupa. Ahok kedamtang Jangmi niphai 17 arni Meghalaya pen West Karbi Anglong District ahoi kedo Khanduli mate Amei along kedo Amei ahavar Langlongchor along kedo Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate nangphridaklo. Bangso ajok West Karbi Anglong pen West Jaintia Hills District Administration atum chingvai chingsai ponsi nini nithom anke ingsam muchotlo. Bonta chomang atum abangke kaike amat amek nangkachibilor ajok puthot pini lethot ta alam kedo adim along chomang atum nangtopaksi kachesongji aphan bor-i ponlo. Ladak Amei mate Langlongchor pu along West Karbi Anglong pen lapu Meghalaya ahoi along ladak along akhotona kedo ni nerkep an pini plengtanglo. Laso ni nerkep kepleng along ko-an rat atum sungloma lapen pini arni kopisi plangloma lapen laso solution mate border laso solution chunoma chuncheloma laso aputhak kachiniji aphan pini Karbi Anglong Live pen nanghumrilo. Pini chomang atum kaningje pon ateng ke Karbi atumsi soluk sodak amongve nangkapeja pu Meghalaya chomang atum kipu alam abangke ahok kali. Athe kodak lapen komantusi Karbi atum ahoi along soluk sodak amongve kepajaplo angthek nangpaklangtha pusi KSA klembangphu ningje pon. First of all, ne alangtum arju show the documents. Komantusi Karbi akhei atum karvo ma? Konatsi Karbi akhei atum border aputhak soluk sodak pado ma? Konatsi Karbi akhei atum mate itum Karbi Anglong arat atum chomang atum an mate Khasi atum aphan kepasiksak ma? Ne nangpaklang, a-proof nangpaklang pusi ne pu. Kedamtang aningve nelitum arting along pen arlong kevan bom ahut bang ingkoi sose achomang atum nangkhangdunsi phongphli an ne kecheng nang-ardep. Lapen truck katevar abang aphan sitame kardep pakrep phit an puta pherangke athengno chethan pon. Itum aphan nangkipu abang ke nangtum news langle ma, nangtum theklongle ma, non apor nangtum kevang. Non apor ahut pulo sita netum abang ke chinine aphrang ason tinkok masi kachongdat pensi kevang amat. Pu hem kachedamji pu ya lo abang ke la nangsuntuk amat nang-ardep tettet detlo. Jai thom, jai phli. Jai phli nang-ardeplo. Nangtum bang ko-an lo? Itum kevang bang hini. Bangso Amei Langlongchor along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen gate nangkebi thek abangke choro ponlo. Sita non chomang atum nangpridak pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council atum dothujoi pulote lake ahoi kedo arat atum aphan kapasiksak dunchotlo puta KSA ahin pen ningje ponthu. Non apor jongsi ako Karbi Anglong Autonomous Council atum laso gate nangkebi pen inut banghini otlangno atum nangpanghodak amatsi latum dojoilo pulo tangte lake itum aphan nangkapasiksak akamsi klemchotlo pusi ne Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli akoi piponlo. Sitame itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council kejapon, itum Team Karbi Anglong a-leader, itum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Tuliram Ronghang ning chethepik, alangli energetic lang, alangli keklem kedam asahos do pu isi atovar kacholang dolang je prapjin pen laso gate abang ke ladak thirthip nangkebi thuji aphan la-an sose gate ne nangkethir nangkebi aphansi choningrilo. Langhemphi pen Birsing Tisso lapen Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.